budi. Chini Tiprasa bosongni baksa Tiprasa bwrwi sikili alka dophani chwla bai hamjagwi kharlaio kaijago eba tomung sitra tonglai manjago hinma kaisa kok tamo se khwnanani akaikha. Jeswk phano sajakdi phwrwngjakdi je sanai bo se hamya. Haino hai miyani salo Tiprasa bwrwi khoroksa bara nogo wansa chwla bai se tomung sitra tonglai manjak phikha. Jeswk phano manjakdi, jeswk phano sajakdi tei lachina rwngbaliya. Tini bara nogo manjago hin khwnamani bwskangni Mahalaya tei Durga Puja phuru khe boga kuphur bai tokha kosom se logi logi khe yak romwi berlaijak nukbai sinai. Amo tei saibo hamliya, wngya khe tei bisiya rom pherejago bwtharjago hwnwi khwnanani. Tabuk chwng bwskang jora Mahalayani kok se sawi tongo hinkhe phadi chini Tiprasa dophani bagwi kaisa kainwi nangkukma kokbo chwng tini norokni bwskango sawi khwnarani eba chini khani kok share khaino. Tei chwng abono sanai joto Tiprasa dophani lukurok o kokthai eba message no kaham khe khwnari bujidi, oro kwbangma uansukmung tei swrwngmungbo manai hinwi chwng khao chongo. Phadi norok chwng kaisa apps ni kok sanai. Do hinkhe khe tini ni sponsor wngkha kaisa 1xBet interesting gaming apps. Hinkhe norok o game o poilano login khai register ma khainai. Hinkhe oboni ulo ang naidi 1x game no select khai khe tabuk crash ni game thwngwi phunuknai. Hinkhe do ako nai naidi oro. Hinkhe saimano je ang oro jitinai hinwi. Hinkhe iko jeswk nwng balogwi tongo nwng aswkno nwng jitina chance tongo. Iko hinkhe norok nukma khana ang jitiwi paikha hinkhe tei dui guna amount bo norok manwi mano oro. Hinkhe norok nukma khana ani tini belai kheno lucky. Tabuk norok o rang rokno bahai khe tikhlaina hwnkha khe nini Paytm tei bank account bai withdrawal khai tikhlai nai mano. Tei amo game simiya teibo oro kwbangma game thwngwi norok jitiwi mano, jemon Under and Overs, Dials, Hand or Tiles, amo rokno thwngwi bo norok jiti mano. Tei obono karwi bo BMW cars, iPhone, laptop, cash prize, amo hai kwbangma jiti mano. Tei norok register khai phuru ani promo code use khaikha hwnkha khe one deposit bai 1,30,000 bonus bo manwi mannai. Tei oboni bisingo 150 ta free spin bo norok manwi mano. Hinkhe tei tamono balogwi tong, comment box o link rijak, dakti dakti thangwi thwngdi tei jitidi, thwngna muchungya khe bo ta thwngdi. O video ni main kok chena swkang chwng norok puilano kaisa kok swngnai, nwng thwi tongmani achuk jora siniya borok nono call khlai sakha, nini mwnai, dara eba nini bwsa bike accident wngwi lamao kwthwi kwlaijak, nwng saithai mankha. Abo haikhe nono call khai sajak khe nini bwkha tamo wngnai? Chwng tangwi a kok sakha hinkhe kaham khe khwnadi, tini wngkha 30 September, bwskango 2nd October phai tongo. Tei chwng joto saimano bwskangni 2nd October salmari wngkha Mahalaya. A Mahalaya phuru jotono janija dol rok bai malai tongthok chathok khe beraio eba girlfriend boyfriend malai berailaio horni simi. Wngya khe achuk jorani simi berailaio. Or baksa berai hinkhe janija nogo aram khe thujak hwnwi bo mano. Tabuk o berainai rokno chwng kunu mungsa mana khaimani ya eba hamya sana thangmani ya. Haiphano tini tei jora chini bwkhani kok norokno sana muchungwi se o video swnamkha. Abo wngkha kaham khe khwnadi, o video naitonai ani Tiprasa dophani dara baitol tei mwnaisong, please norokno request khlaio, norok berai lai phano kaham khe khel khai bike rok chalok laidi, eba je gari bai berainai norok kaham khe naiwi twrwk twrwk khe chalok laidi. Tangwi hinkhe jorao chikonsa mistake ni bagwino accident kotor wngwi o naithok swngcharni kwmai thangmano eba nukhungni ma babu takhuk bukhuk bai chalwi thangna nangano. Tabuk chwng tangkhe o kok sawi tongkha hinba agini simi nwng ang chwng joto nugwi khwnai tongo, jesa jaga bike accident eba gari accident wngwi thwikha hinkhe tei keboya chini Tiprasano mang kwbangkuk thwio hwnwi khwnao. Yagulo je accident wngwi thwinai nukhungni ma babu tei takhuk bukhuk hopung sabung kapmang mokol muktwi thakya. And je thwinai borok le thwi thango, a dukhu kostono mungsa sawi malangya silangya. Abo nwngbo angbo chwng joto nugwi saino man tongo kaham khe. A bagwi buini nuktwi buini khwnatwi mungsa deraya swkang Secret Library channel ni bwkhakni joto dara baitol tei mwnaisano o kok kwcharmani, jephuru phano bike race rwui ta chalok laidi, twrwk twrwk dol baksa berai lai enjoy khaidi. Jodi nwng mungsaswk wngwi sak terai thangkhe ulo tamo wngnai, a kokrok uansugwi naidi hwnwi sana naimani si. Tabuk nwng chini video nai, jodi nini bwkhao uansukmung kotor mankhe, o video no nini dol eba nini dara mwnai takhuk bukhuk je nini gana gini tongnai hamjak borokno phano share khaidi, jate borok kaham hamya siwi saimanthung. Paithago kaisa kok simi sanai, jora tongsini uansukdi, jora lai thangwi tei mungsa maya. Mane wngkha accident wngya swkang uansugwi bujui nokni ongkhorwi berai laidi. Jodi accident wngwi sak derama yagulo uansugwi le tei mungsa man glak, a kokno bwkhao chobwi nadi. So ani dara baitol tei mwnaisong, norok le taklai bosoro Mahalaya berainai da beraiya? Jodi berai khe saboni logi berainai comment box o comment khe salaidi. And special nukhungni okra borokno chwng kaisa kokno sanai, janija cheraino khel khailaina wngthung. Tini o video ni bwkhakhe chwng norokno je sana tongmani joto saka, kha khlai joto kaham kheno buji manbai khena hwnwi. Haiphano chwng teisa Repeat khe sai rwani joto ani dara baitol tei mwnaisong norok Mahalaya beraina muchung khe beraidi, chwng kebono mana khaiya, hamya bo sana thangya. Phiyaba alert tongdi, dol baksa malai race rok ta rwlaidi, style khe ta phunuklaidi, twrwk twrwk berailaidi, gurukdi, enjoy khaidi life no. Amswk sawi phano baksa bujiya hinkhe chwng tei tamo sasinai? Jodi accident wngwi mungsaswk derai thangkhe saboni loss wngnai, a kok se uansugwi nailaidi ani dara baitol tei mwnaisong. Chwng je puilani simi norok amswk jora sawi phaimani chini kokthaino kaham khe bujiwi nwng chajak tongkhe share khaina ta pokdi, joto chini Tiprasa abono nugwi kaham hamya situng saimanthung. And video no party jora naima bagwi belai kheno hambai.